Aramonyato ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramonyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramonyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning sa Indo ka, boss. Welcome sa tayong programa Aramonyato kanyang pong aldaw na ininin Martes. Petsa 27 na sa bulan kan Abril 2021. Kami po naglalaban na sa maray kamuktakan. Gusto nga medyo hard light. Padagos manggirarekta na katimos to pang ipo sa aldaw. Ako po ang tanong lingkod, Mardela daing iba. Sadit sana. Pero tiyan. Ilibanan po kita hanggang 12 o'clock para po sa mga istorya. Siyempre kasabay dyan ang bulos ka ni promosyon na magali sa luwas sa pagikan Mega Force Patrol. Kasabay ka dyan sa 3rd District, pading Jimmy Nasalita. Sa 1st District, pading Jomar Bien. Bantangyaan man sa Daraga area sa Banuang Sutil. At sa Pagiriba, Luens o kaya si Renz Luna, ang tito ng Albay. Sa Albay District, kasabay ka dyan, mga tugang si partner Alar Mario. Kasarabi ang mga istoryong nakakalap niya dyan sa southern part ng mga barangay sa Legazpi. Asan siyempre sa Legazpi 4th District, ang babaeng walang pahinga, Ans Galero, kasabay si Henry Boy Mata sa Mobile. Duman sa Regional Center Site at sa northern part ng mga barangay sa Legazpi, kasabay tayo dyan, The Flash, Luens, Bursi, Barcena. Kami po ka boss, Minas Saludar. Inapapalin sa rong magmang morning. Sa mga mises na naganda kasi ng panguntuan sa ngunya, naglalaba, nagagaro-garo, rikas-rikasan, taod to na naman. Mga mises, sarap-sarapan ng mapremyuhan. Technical side kasabay niya to mga tugang sa tuyang pagiriba from Poland. June Napolis. Di hagmagnet of Pulangi. Masurting akin, marang pagkaputol kang puso kayo. Kung baka kay Jumidis maturan, matibay sa timing. Ay, dyan! Good luck dun! Bandang yaon man mga tugang sa tuyang DCGB Social Media Department, ito yung mga IT. Sina Arvin at saka si Richard. Diyan sa Production Assistant Center kasabay ang kaganda ng South, siyempre Angel Mustasa. Sa mga birthday celebrators, happy birthday po, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Oy, birthday ka sa tuyang classmate, sa tuyang kabatsmate, si Asin Madi, Nora Lianeta. Kamusta na lang kay Pading Ruben? Long time no see na kaming dua. Mga senior citizen na madali na. Good morning po tabi sa Indo ka boss. Asin sa iba pang nag-celebrate sa ng birthday sa ngunyan. Happy birthday. Parang birthday ni Vice Mayor Raro. Agkan ba uwas. No? Magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Bueno, mga tugang, dire-diretso na kita sa mga istorya ngunyan po na pagkaaga. Tira daw naman kaya ang ano yan, may record kang Bicol ngunyan. Alat-alatong tapot, garo, nagpuuna ang briefing duman mga tugang sa regional office kang Department of Health. Yan, igwa na sindang pigigibong everyday na briefing pagkatapos pagpaluwas ka ito po na
mga datos kan kada probinsya, asin kan kada banwa, kumpira ang mga titamaan ng COVID, base sa mga record po na nakakala po ninda, asin ipinagpaabot na mga information. Okay? So para po naman sa mga kabayan, taantabayan lang po nindo yan, taon-taon sana, basta ang sa tuya lang, na pirming tugon, magpasiguro kita. No matter kung anong estado to sa buhay, magpasiguro kita. Ha? Kasubago, nagduman ako diyon sa hard specs, nagpasukol ako kang overall. Nagyan ko dyan sa may St. Agnes, Sus Mariosep, bata naguran, uto na duman sa, madali na makaabot sa madali na makaabot sa may pabilang mursulin niya. Giguro mo yan. Kadakol, bata naguran-uran. So yun pala pinunduman. Okay? Ayan ang medyo, medyo, sabi niya, critical, pag-abot po dyan sa mga pagmamanage kang itong pagtatao bagata. Ang community pantry kasi, dahil ka maning target talaga ng consistent and madiyan. It is open to everybody, June. Whether kung ano man ang estado mo sa buhay, basta magsunod ka sa naman duman sa ito bagang magtao, susug sa kakayahan, tapos magkuha, susug sa pangangaipuhan. Isa na yan. Ang anong dapat asunod. Kundi, kita bagang Pinoy, pag may oportunidad, fight kita. Kasunod mapag-uli ko, dyan sa St. Rafael, iyo man, hapon na, kadakol pang nakapila. Okay. And sa iba-ibang mga banwa, sige-sige man, kada aldaw, halimbawa, itong ping-organisar niya sa Santo Domingo, aral daw, may mga sponsor na organisasyon, halimbawa, yung Pi Sigma Fraternity, kasabay sa Kabalikat Civicom. Pagkatapos, yung mga kahobinisan, so Couples for Christ, asin iba pa na mga civic organization na ang sa indaman na ang sa indang katuyuhan is makatabang duman sa mga talagang nangangaipo. Pero oral daw po yan dakol ang mga talagang nangangaipo. Halos day na uubas ang mga community pantry. Kaya naghahadik man mga tugang so iba, lalo kung riruso, talagang pag nagrurusoan na dyan, day na wara na talaga. Not unless na dakol kamong mabantay. Di ba? Not unless na dakol kamong mabantay na mamantinir mo so 1 meter na distance. Tayo yan. So iba, minadyan arama yung pa. Kundi, hindi po na kung ano pong mangyayari na sistema at baka mag-deviate sa talagang sistema kang pantry na madyan ka, makuha ka, magpili ka kung ano sa kaipuhan mo. This time garo, ang iba nagde-devise na ng sistema na ililista so mga pobre talaga. Iyan so kang sistema na hanapon maduman nga sa barangay, makipag-donate duman, hanapon sa lista, tawang kikupon, tapos magduman sa sarong aldo na araw gani. Yan yung parang scheme kang PNP Ligaspi, di ba? Asing kan Albay Provincial Command, if I'm not mistaken. Pero sa ibang mga police stations, so police car min suminado man sa barangay na target ninda, dara-dara, so food bank, may paninda. Yan, so mga po may kasudma. So mga pulis duman sa muya, hello kay Captain Ryan Flores. Good morning, sir. Oni si Angel, dahil nakakasilpi sa imo. Yan. Kasudma, ito sinda sa buhatan, araw mo pigpanaw duman pakwan. Yung kanakaagi duman sa lidong, yun. Yung mga pangaipo talaga, may gulayon, may bunay, yung sumabos. Pangaipo, everybody is doing their share. Pero sabi tangani, mga tugang, may panahon na maubos so para donar. Sabi kan iba, mga pag-iribat sa Pi Sigma, totoo ngayang dipisil ngaya, Brad. Pero ngaya, gigibon tang paagi na
magpadagos sa abot kan makakaya ta. Yan. Pero iyo yan ang saro na pigiling. Kasi Department of Agriculture, kasudma, pinuna naman ninda itong Kadiwa Community Pantry. Duman sa regional office ninda. Pero si Director Tornilla nagpahayag na kasabay duman sa mga goods itong gulayon, may bunay, asin iba pa, napigpanaon nila duman sa mga nearby area sa Pili, kung saan situated sa ng opisina. Apera duman, nagtaw sindang pisog. Diyon, pangtanom na pisog. Ang sabi ni Director Tornilla kan DA, ini ngayon na community pantry is temporary. We have ngayon to think of something na pangmahaluyan. And ini ngayon na pisog, dapat turuan ta sindang magtanom, tangani na pag-abot kang panahon, igo sindang maaani, susog sindang pangangaipuman. So iyo po yan, mga tuga ang mga sistema ngon yan. Kaya, duman sa mga kababayan ta, mag-ingat po kita. Maski kita sabihon na naghahagad o naglilinya kita dyan, may opportunity kita, magpasiguro manggiraray po kan sa tuya po ng mga dapat na ibugtak dyan. And then, hindi po, talagang dahil mapugulan yan, talagang riroso. Pag naaraman na uning ngayang lugar na ini mananao, riroso John. Yan nga ni ang ano kang community pantry na manapigpili. Maski nga ni so ayo nakakakuha dyan. Di ba? Tayo yan so ano na so sa buot mo. So personal mo na upbringing kung paano ka maging honest to yourself. Be honest even if others are not. Be honest even if others cannot, and be honest even if others will not. Iyan ang di ba? Panuntunan, mga kapatid. Ano? Okay. Mga tugang, diretso na kita sa tuya po ng mga istorya. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya, mga tugang, si Ans Galero. Ans, good morning. Please come in. Maray na aga, Sir Mar, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag manyatong bareta, padagos na unyaan na nispersos na pinigigibo, Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO sa Panginoon ni Dr. Cedric Daep Tangani na makalap ang gabos na mga datos kan mga delikadong lugar digdi sa probinsya kan Albay lalo na ang may kinaraman sa Lahara. Ini ay paliwanag sa DCGB News ni Daep Consain sa iyang sinabi na nagkakaigwa na sindanin analysis kan mga areas na delikado nga ni sa Lahar may kinaraman man digdi sa pagantabay ta sa mga hiro-hiro o kaya aktibidades kan sa tuyang bulkan mayon. Sinabi niya na dapat daw kaya na mapinalisa na ninda na mga magkakaligong datos may kinaraman sa nasambitan ng bagay tangani na masiguro na sindaman sa partay kan gobyerno provincial kan Albay magkaigwanin magkakanigong proteksyon o kaya measures tangani na maprotehiran na buhay kan mga albayanong yaon sa mga pamitisan kan bulkan mayon. Sinabi niya na sa unyan balagos man ang research kan sa indang tropa asinman na mga miyembros kan Albay Provincial Engineering Office tangani sa parehong katuyuhan na maprotehiran sa tuyang mga kababayan lalo na kung igwa nin pagtugang bulkan asinman igwa nin makukusog na bagyo na may natama sa probinsya kan Albay. Oras na matapos na sa indang analysis may kinaraman sa Lahar prone areas digdi sa probinsya masunod naman sinda sa mga flood prone areas digdi man sa satuyang probinsya kan Albay. Inangkap ng bayag ni Dr. Cedric Daep. Ayan. Ayan natin si Dr. Cedric. Kami mga areas na recommended man for meander dikes, mga dapat tawag to protection. Tabako sa namin sa nakamapa na yan, represent na yan kayo for decision making for project proposal for possible funding and intervention. So iya kami nakakatutupo niyan. And then pagkatapos ka yan, masunod naman kami duman sa other areas na Lahar Zone. And then, kakagami naman ito pidetalye kung perang tao ang mga nasa peligrosong lugar, isa ang dapat i-relocate, isa ang dapat tawag kay protective dikes and so on. And then, pagkatapos kaya, maduma na naman kami sa flood zone.
Sinabi ni Daep na parte ini kan crisis management activities din da tangani na in kaso man magkaigwanin emerhensiya digdi sa tuyang kapalibutan preparado ang gobyerno provincial kan Albay mandang bigahagan malindaan kooperasyon kan mga lokal na DRRMO officers digdi sa tuyang kapalibutan na magkooperar sa inda sa pagtao din eksaktong mga data may kinalaman sa siring na bagay. Yun, may mga ano yan, may mga slight changes yan, may mga lugar garong nagbago yung inagihan kang kang salog. Yes, and magkikipag-coordinate naman nga ni Dacinda Sir Mar sa DENR, particular na sa MGB, may kinaraman sa hazard map, sa geohazard map sa digdi sa tuwing kapalibutan ta bakumanda, ibig sabihin na so mga dating datos, iyo man ginarang updated na data ngunya na mga panahon na Correct. May mga may mga pagbabago na. And there are some areas na sa mga itong prone o mga delikado sa lugar, inarali na. Yes. Di ba? Inarali na. Kumbaga, bako na sindang delikado duman, inali na. So may mga nagkakapi na garong mga babaguhon sa mga dating mga protocols. Yes, and kung magigirumduman tabaga Sir Mark, kan mga nakalihis na bulan, enot ng pinagbubuso sa Sanggunian Panlalawigan Kanalbay, partikular na ni Crisis on Emergency Management Committee Chairman na kinatawan JP Lee, at sa rong ordinansang madeklara sa nagkapir ang mga lugares sa mga piliman ng mga banwaan na sinsyudad digdi sa probinsya Kanalbay, na ideklarar na no man zone o kay ining mga yaon sa 6 kilometer permanent danger zone, na dahil na nanggad pag-istaran asin may na magkagawa ng human activities, para man sa proteksyon kang kakabsaan. Yan. So, sabi dapat arog talaga yan. Kaya lang nga rin mas mapakusog asin may basihan. So, barangay, pati barangay na nakasakop dyan na magpautob kaya, dapat may ordinansa. Yes. Kasi kung hilingon mo, pag mga panahon pa, basta nasa 6 kilometer permanent danger zone ka, dapat daing human activity dyan. Patwara ka dyan. Wala ka dapat dyan. Kundi may nagkakapira na dahil man nga nagpurog-purog sa bukid, bata nga matabaon nga digdi na sa nakita mata ng kilada. Pag oras na kimerin sa Yan ang sana. siribot na. Kan iba, dumana permanente nag-star. Oo. Yan yung problema. So, challenge yan na dakula. Yes, oo. Because may mga areas talaga na before dahil siya sakop kang mga lakar areas, kundi ka nagbago so dalagan kan tubig. Halimbawa, arog kan duman sa San Roque sa Malilipot. Oo. May sarong lugar doon na talagang kinaon-kaon sa tinampo. O dati pati may mga harong ng kinaraon pati. O dati wala man ito. So yun ang mga nagkakapirang siguro dakulang challenge kung paanong gigibuon dyan. Yes, and sa kunyan actually sabi ni Dr. Cedric, ang may mga team man sinda gikan sa indang opisina na sa kunyan padagos ang paglibot sa mga LGU nakipuan kita o tatawanan ni magkakanig kong atensyon may kinaraman dyan sa bagay ni tangali daw na makonsolidate ninda lalo na yung sa mga barangay captain importante ang role ninda tas hindi ang nakakaaram talaga kan lokalidad. Yeah, basta dapat sabuton sa nakang mga barangay captain na ang panahon ay nagbago na. Yes. Nagbago na ang panahon. Lahat na lang nagbabago. Ang panahon ay nagbago na ang panahon. Kaya dapat na silang magbago. Pagbabago. Diba? At na ko lang yung baga, kung ilingon mo naubos ang resources kang paulit-ulit, di ba? Oo. Paulit-ulit. So, kung mahanap pa na mamapa mo iyan, and then gibuan yung pagi na itong mga vulnerable, saliun mo na dyan, di, tranquilo ka na. Yes. Rumampaog man dyan, rumangkuros man dyan ang todong lahar, dahil madidiskwidong tawo. Tama. Ayan, okay. So yan Sir Mar, abangan ta pag na-kompleto ng datos ninda dyan, importante man ining sulod naggibo ninda. So sa flood prone naman, na ini sa probinsya Kanabay, dakol man ang napigbabahang na lugar pag may bagyo. Ayan. So mga sinurulat sukali. Dahil, bako ka kung katong panahon, dahil nakaka-experience sa imong barangay, dito pa sa nangarong. Iyo. So mga kabasan, nagsisirbing garo catch basin. Ngunyan, kung ginibong subdivision sa kabasan, sa maduman sa tubig. Alam na. Maduman sa kababan. Iyabatan Ligaspi, below sea level. Diba ka? Iyon ang problema natin. Maray sa mo ita, medyo safe kami. Ako duman sa imo, rasay ang problema mo duman. Hindi ako makatakot naman. Kaya kung may amigo ka sa MGB,
Ipasukol mo ito. Ipatsikot ako hindi. Pero sigurado ko, dahil duman na fault. Ayaw. Tapirming correct anya on duman. Okay, sige. E dami Sir Marian, mga istorya taman digdi sa Kapitolyo, partikular na sa Apsimo, kay Bahad Siboy, Ans Galero, DCGB. Thank you very much, Hans. Primerong saldo ka mga bareta niya itong mga tugang. Standby lang. Kami magbabalik for more information and stories. Pakalis lang kini. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo. Pag nag-aabo, asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayo taan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar, lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro an sa tong distansya sa iba, asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa indong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhay na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo, madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Try the New Coke kasama for only 39 pesos SRP. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP.
with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagiramdam, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Kapag rarakit pa pagkatapos ng trabaho, Dapat matibay. kapag walang pahinga mula umaga hanggang gabi, Dapat matibay. kumakayod para sa buong pamilya. Dapat matibay. Kaya ang kapeng iinumin dapat pang matibay. Mixten Herbal Coffee. Iwas sakit, iwas absent. Mixten Herbal Coffee. May energy for the whole day. Mixten Herbal Coffee. Kapeng pang matibay. Good news! Dahil ang freebies ng Mixten Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na! Sa bawat bili ng Mixten Coffee Box, may libreng 10 Mixten Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigsistore.com, thebigc.org, and the Bigsi Centers nationwide. FDA approved. Mixten Capsule, 20 pesos lang SRP. Ang Doc Alternativo, the Bigsi Center, sa Sarsagan City Ranch, the Rizal Street, Barangay Piat, Sarsagan City, in front of A&M. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246-2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Sa pulugan payasing kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 11:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pinapasiguro kan World Health Organization sa gobyerno kan Pilipinas ang magakanigong supply nin bakuna as sa iba pang helang apera sa COVID-19. Sinabi ni Dr. Rabindra Abiyasenghe, WHO representative sa Pilipinas, na dapat masiguro kan Department of Health, Department of Interior and Local Government as in local government units ang bakuna kontra sa polio, tipdas, rubella as in iba pang helang para sa mga aki. Sa iyang sinabi, nakadakol pang mga aki sa mga hararayong lugar anday panababakunahan kontra sa siring ng mga helang. Yan ang pangalas 11 bareta, halig di sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na! Bili na! Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol Alaxan FR. Isang Alaxan, tapos ang laban. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic Tablet, paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat,
Ang galing ng Alagang Biogesic. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis and my family is worth a Wilkins. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tugang balog kita sa itong programa ngayon po na pagkada. Good morning po sa inyo, mauran-uran na pagkada. Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, post mo yan bro, pray until something happens. Good morning kay Mirna Scutia. Good morning Sir Mars, sa asin sa gabos na paradangog sa DCGB. Nagantabay po sa DCGB News online Facebook page. Siring man si Ma'am Anita Armstrong from Melbourne, Australia. Hello Ma'am Ani, good morning po tabi. Marinaw to ngayon Mar, watching from Melbourne, Australia. God bless. Thank you po tabi Ma'am Ani. Siring man si Robert na Balino. Partner! Kumusta ka na dyan sa Germany? Yeah, marinaw to ngayon pa Mar. Pero hataw ka dyan kan sa imong mga baso-baso taka mga teaser na. Kahit ka na partner, ingat sana dyan. Okay? Siya naman si Teresita Kubo. Good morning. Yan. Parang nasa Hong Kong ito si Ma'am Teresita. Okay? Okay no? Baka tugag dagdagan talang mga istorya dyan sa luwas. This time, sa Tito ng Albay tayo. Mga baretali po dyan sa Banwang Sutil, sa Banwang Daraga. Renz, good morning. Please come in. Yes, maray na udto tabi Sarmar, asin na maray na udtos to mga parantabay sa mga tugan niya to nga mga bareta pinahimutikan ni BU President Arnulfo Mascareñas kan Bicol University na tinugutan kan sa indang administrasyon na magtinda ang nagkakapira mga paratienda dyan sa Maya Tinampo, palaog sa Daraga National High School. Ining koneksyon duman sa dingin reklamo kan Kagsawa Traders na kung saan pinagreklamo ninda ining mga nagitirinda dyan sa naunambitan ng lugar
na nakapag-apektar sa saindang negosyo. Magin man sa mga supply man kapipabakal kan mga produkto digdi sa laog kan merkado publiko kan daraga. Magin man yan sa iba pang mga negosyante na talagang nag-agrangay naman delanta ang ibang mga konsumidores o mga parabakal imbis na sa laog kan daraga public market nagdidiretso na sana dyan sa naunambitan ng lugar. Ini ang tinawananin doon kan opisyal kan naunambitan ng universidad delanta siya na mismo nagkumpirmar si Bicol University President Arnulfo Mascareñas na parte iyan kan teritoryo kan Bicol University. Si nadagdag pa man kan opisyal na tibaad, lokal na gobyerno kan daraga ang nagpatugot digdi sa mga paratienda tangan magpwesto dyan sa naunambitan ng lugar. Kaya sa ngunyan makalibong na kung sisay na ang susunodon, kung sisay tutubudan, kung sisay talaga ang nagtugot na magpatinda dyan nagpagpapwesto dyan sa naunambitan lugar dahil ang paturo na sana ang sistema digdinay kan barangay council kan barangay Sagpon na sinda ang nagpatugot na magtinda. Rason man si Mayor Vic Perete na biyo nga ni ang nakasakop na dyan magin man so market administrator kan daraga na Sir Matemis na Lubete iwas na sa isyo dahil ang sabi niya dahil niya man jurisdiction ang mga paratienda dyan sa may palaog sa Daraga National High School. Pero kung makatatandaan, nagpromisa si Kapitan Loreto Barajas kan Barangay Sagpon na iraranin niya iningon niya na pagkapon magkakaigwasin dani na pagtiripon ni Mayor Vic angin man so pamayo kan liga ng mga barangay tanganing maaraman man ang agrangay kining kagsawa traders sa sinmayrani sa lokal na gobyerno kung anong pinaka magayon na pwedeng gibuhon o pwede man gayod na ilaog na sa nadigdi sa bagsakan ining mga nagtidirenda magpon alas 10 ting banggi hanggang alas 5 nin aga na iyon nakapag-apektar sa iba pang mga paratienda sa laog mismo kan merkado publiko kan Daraga Albay. May nagtugot kaan. Roger, pero anong sabi ni Dr. Noli, dahil man siyang direktiba na ngaya sabihon sa mga paratienda dyan na bawal dyan magtinda? Roger, wala tabi Sir Mar. Wala siyang sinabi kay ito na wala siyang sinabi na kung pwedeng magpwesto o dae. Dahil ang aram niya nga ni, wala talaga dapat dyan magpwesto dahil ang teritoryo kan Bicol University. Iyan. O di kung teritoryo kan Bicol University, dahil pwede magpwesto, di anong gigibunin da? Posible, ang LGU na dapat ang maghiro kay na Ayan. Kung susumahon, kung pag-abot sa protection ka mga legitimate na paratienda, dapat ang lokal na gobyerno maghiro. Roger. Naluwas na mga ambulant vendors yan. Roger. And talagang pipilayon kaya ng pipilayon kaya ng mga paratiendang legitimo dyan. Roger. Ano nagtitinda dyan, anong oras? Nagtitinda tabi Sir Mar, nagbabagsak ng mga produkto alis sa mga local traders and farmers alas 10 ng banggi hanggang alas 5 nin aga. Okay. As in nangyayari, pag 5:30 hanggang alas 6 na, may iling mo man, kanya-kanya alas sa baluta naman sinda, nagharali na. Nagarali na. Roger, ini pa ang sarap pang problema. Pero bagsakan ng style. Roger, ang sarap pang problema kay ning kagsawa traders na saro sa mga lehitimo na nag-supply ng produkto. So mga produktong dahil nauubos digdi sa may Daraga National High School kay itong pinagdurar na oras, alas 10 hanggang alas 5, nagbabagsak sa inda, napipiritan lugod sinda na bakalon. Maski nga ni maraot sa buot tinda, sigunyari ni Kaysar na Joel Barcelon, dahil ang taga-resinda na sa naso pinakalas na option sa mga tada-tada, kan mga produkto nangyayari, so supply na pigukuhaan ninda, dahil na akma o dahil na nakakausto sa kinakaipuan talaga ninda, dahil ang tanabakal na aga pa sana. Okay man ko tayo at least sa farmers na mismo ang nagtinda. Roger. Parang dahil ng middleman. Kaya lang, sa lugar. Roger. Dapat na reglaro niyan kan lokal na gobyerno at kan Bicol University. Kakairak man ka mga litim mong paratienda dyan, nagbabarayad man ng kibuwis. Roger, compared mo sa plasada sana. Roger. Pag iyan pag-single ki plasada, arama daw, kung nagsisingil ki plasada dyan, pag yan nagsingil ki plasada, may sanksyon ng gobyerno. Roger. Pero kung dahil nagsingil, di, biyo. Arama na yun, aram ka istorya kung ano yan. Ako, silent ko, day mahaloyan dyan kung dahil nagpasimuno kan. Roger. Igwang, sino nagbasbasan niyo? Tumuga. Di pabayad nga nila. O yan, di pabayad pa.
Roger. Kasi supposed to be, sa sarong lugar na gigibong mong garubagsakan area, dapat iguaning magkakanigong legislation kang sanggunian. Aha. Di ba? Arama daw an. Roger, apotong tachan ta sakto may session digdi tabi Sir Marcel. Di ka nang tigmagotek, tumata may COVID ngunyan, bawal magotek. Roger. Kailangan natin maging honest. Dapat honest. Even if others are not, and even if others will not. We need to be honest, not capital H, but capital A. Okay, sige. Kaya dyan tabi sa mga regular na sesyon, kuning kaso man mag-attender physicalmente si Kawadan Tumagayanes, ang pamayokan market and trading industry digdi sa Banuan Candaraga, ay raranay tayo din ng bitan ng concern, as in at yan, apoton taman ang naging progreso kan pagtiripon, ano ganyan dyan sa Baganen, dahil na nagpromisa si Kapitan Barahas kan Barangay Sagpon, magkipag-meeting siya ngunya na pagkaaga, kay Mayor Vic, tanganing matawanan ng solusyon o sa inyo, hindi pwedeng ilaag ang mga ambulance vendors sa Sinaramon kung sisay, ang nagpasimono, asin nagkokolekta ng aligado ng 1,500 pesos. Gabos-gabos tayo na para tienda dyan sa may agihan para og sa Daraga National High School. Sisa yung tigdurudahan dyan. Sabi ni Sir na Joel na Barcelon, may nagkokolekta da dyan na sarong lalaki, pero niya man pinangaranan. Lalaki? May evidensya sinda. May lalaki nang kukulikta. Lalaki nang ngungulekta ta. Nangyari nga ito ni Sir Mar, may sarot ang parating ng haling alkala. Pag pinalaog duman, tamo yaman magtinda ko ta na kan mga produkto niya, man nakapagbayad. Sabi niya, kay pondo man da kibayad. Ngunyang, kung gusto mo, sinabihan da itong paratenda, kung gusto mo magtinda, duman ka sa may gate na mismo kan Daraga National High School sa pinaka-pro. Kaya tulog ko nangyari, nagpinaali ito, nagsumbong kay Sir na Joel Barcelon, asin may ebidensya man asin da iyan, depende na iyan sa indang pagtiripon, dahil sigurado, papaapudan man ni Mayor Vic ang atensyon kan kagsawa traders. Yan, investigaran na yan. Roger. Di man matugot ka si Mayor Vic pag may naggibo ng kalukuhan dyan. Roger, Dabi Sir Mar. Okay, sige. Sa Dabi Sir Mar, ang magdagdag na update dito sa luwas. Rans Luna, DC Jibigas. Ayan walang permiso ang biyo basta inako ni Dang sign da yan. Pero as to the order niya na you vacate the area, wala akong ganon. Siya nagtugot yun. Mantinidong question mark pa. Nagdidistansya na sa lokal na gobyerno. Pero dahil mapipwede po na pabayaanin do yan because may rakamo duman sa mga legitimate na mga kababayan na to. Totoo na kay puwan kan iba nato mga farmers nin kita. Pero pwede man baga nagibon doon paagi na gusto lugod din doon bakalunan din doon. Kamu na magpabakal ka dyan sa iba. Sa tama na presyo. Di ba? Tanganing ariglad na. At medyo logi man ngayon dahil na nakaabot sa muya digdi. Paano man kami? Where is now the protection clause mga tugang kang batas? Base sa indang pinirmahan man o kaya kinuanin ng lisensya na mag-legal na magtsinda dyan. Alright? Luwens Bursubersena nasa linya sa nagbinyatong istorya sa luwas. Luwens, Marinaw Toples Green. Salamat, partner Mar. Nasa alarm status ngunyan. Ang konsehos di Barangay Canburagwis, Legazpi City. Pagkatapos na maghagad na ininin responde sa Bureau of Fire Protection o BFP Legazpi para i-disinfect ang sa indang barangay kontra COVID-19 na sige ang dakulkan aktibong kaso. Ini ani pinagunambitan kana sambit na ni Kapitan Amilita Barizo sa DCGB News na ipapadisinfect ang mga lugar kan mga nag-positive asin kan mga nakalihis na law so mga tricycle pinadisinfect na asin ang terminal kaini. Pinag-request man kang kapitana na mag-disinfect ang gabos ng mga residente kan sa indang mga kanya-kanyang harong gamit ang chlorine na tinunaw sa tubig ngani na maging pasiguro. Tiring man sa mga nagpositibo, pangapudan kang kapitana na mag-isolate ng God, magsunod sa protocols, dai magparabaralagaw bagaw sa luwas, lalo na ang mga close contact kini ngani na dai maka-afektar sa mga pagtaraning. Ang pangapuda ni Kapitana magsunod sana dahil mataranta maski nagpaparadakulan kaso kan COVID sa sindang lugar kundi magsunod sana tangani ng maiwasan ang anuman na diskwido dahilan kan nasampitan ng helang tabi partner Bar. Ano yan? Natanagdadako lang COVID-19 dyan sa sindang lugar, COVID-19 cases. Anong nangyari? Actually,
Kaya man tabi, partner Mar, ipinagunambitan ng Kapitana kung paano nagtakulaan na COVID-19 cases sa indang lugar, alagad ang sa iya sa nagipinagunambitan, so preventive measures na ngani nang maiwasan ang pagkanayap ka na sampitan ng helang. Okay, sige. Roger Tabi, partner Mar, mapa-public service na tabi kita, partner Mar, madali sana, sugabus daw na pamilya asin amigo ni Lolo Floresto Oris, Titesio Dumasig, kan Barangay Gugon Preto Dia, Sorsogon, pinapaisip po sa mga nakakamit bitigdi na nagadana ini kasuhapon, asin an sa iyang bangkay nakapatinti sa nasambit na barangay. An minapaisi iyo si Lula Rita Dumasig Dumdum asin an pamilya kan Dumasig asin Barsena dyan sa Preto Diaz kan Sorsogon tabi, partner Mar. Okay. Roger, so yan tabi, partner Mar, magdagdag pang istorya. Ako po si LBB. Thank you very much, Lugans. Yan po nga doon atong istorya. Lipat kita sa linya kang babaeng walang pahinga binabalik. Ans Galero na sa linya ulit. Ans, go! Yes, Marina Aga Graray, Sir Mar, Marina Aga sa mga paraan tabay sa COVID update kita kan Kabikolan. 66 ang nagpositibo ngunyan na pag-aldaw sa helang na COVID-19. Susog sa DOH Bicol, Sir Mar, hibaba ini kumpara kan mga nakalihis na aldaw na haros 93 visits ang bilog na riyon Bicol. Sa 66 na ini, 8 ang nairehistro sa probinsya ng Albay, 5 ang sa syudad o kay sa Banwaan Gandaraga, sindig sararo ang Huvellar, Legazpi City asin nito. Sa Roman ang nairehistro sa Camarines Norte, partikular na sa Banwaan kan Labo, mantang 28 Sir Mar ang nairehistro sa probinsya kan Camarines Sur, ang pinakalang Kaugaralidigdi ang 24 sa Naga City, mantang tigsararo ang Calabanga, Karamoan, Libmanan asin Pili. Ngunyan, nakapag-rehistro man ni Nasarong kaso ang San Pascual Masbate, matang 26 ang nairehistro sa Sorsogon, partikular na ang 8 sa Sorsogon City, tig-4 ang Kasiburan asin Matnog, 3 sa Huban, tig-2 ang Bulusan asin Castilla, mantang tig-sararo ang Bulan na Gubat asin Prieto Diaz, asin sa Roman, o 2 man ang nairehistro classified as others, ang Saro sa Quezon asin Saro sa Rizal. Apera ka na 66 na nairehistro ng positibong kaso ng COVID-19 sa Mar, makamundo dahil sa iguana naman yung saro pang COVID-19 fatality na nai-record naman sa Banwa o kaya sa probinsya ka na Masbate. Sa ngunyan, igwa man ni 54 recoveries na nai-record ang DOH Bicol, kung kaya nagtutotal na sa nai-record na kaso ang Bicol na 7,518 o kaya 7,518 o 7,518 asin man ang aktibong kaso, yaon mo yan sa 1,820 tusog man sa DOH CHD Bicol. Okay. Yan tayo, Sir Mar, ang mga update kan COVID-19 mo niya na pagkaldaw, gikan si DOH with Boys Mobile, Ans Galero, DCGB. Thank you very much, Ans. Mga tugang, ligay po kita. Keep safe, mga kababayan. COVID is a dangerous thing. Love your life. Nobody gets sick with COVID no more kung tayo'y mag-iingat sa ating buhay. Yan, ingat lang tabi. Nobody gets too much hurt anymore. Wag sanang mga away at wag pasaway. Huwag magpasaway. Magsunod. Sa kalsada, kung pagkalat-kalat ka, mag-face mask ka, mag-face shield ka, nang hindi ka mahawa. Love your life. Yeah, love your life, mga tugang ha. Mag-face mask, mag-face shield, maghugas ng kamot, at magdistansya para hindi ka makawa. Alright, tigdagan tamang istorali po dyan sa lawas. This time, luwang kita kay partner Al Armario. Partner Al, marinod to tabi. Yes, masiram na pangatuan na partner. Marinahay ang kinunot. Oo, may lada-lada. Talaga to, tangiti pa mangyaray. Ang kinunot na gulfi ka. Swerte. Ang guyod kang vitis. Yan sana. Yan sana. Laba man. Ayan, anyway, yan ang masiram na panira pag-arog ka ining oran-oran. Iyo baga, swerte. Okay, so kumusta yan? Aros ka naglan na partner na mga police stations digdi sa Albay.
didistribute naman in mga basic goods. Oh, yung kanilang food bank. Yes, partikan sa indang mobile food bank. Yan, oho. Di ko monitor tadigdi, based naman sa naging pahayag ka na PNPL by Provincial Command Bagal, PPO. So, piayon ninda dyan si Police Major Dexter Panganiban na talagang sarayan sa mga pag-suportaran nindang programa. Kaya ngunyan, magin sa mga police stations, ang monitor tadigdi ang mga aktibo na nag-iribo ka ni sa Santo Domingo. Santo Domingo, talagang aktibo man sa pag-distributor ng mga basic foods o goods na dyan sa mga barangay. Pirakan Banuang ka Santo Domingo, uwas, iwan ang uwas. Tsaka suma nito. Manito, iwan ang manito. Manito. Tiwi. Ang Tiwi PNP, malinaw. Matindi mabati, magayon ang pagiling-ilingon sino. Taga may tinda. Ang linapat na duman sa tukawan baga. Kaya itong subaliktada na tukawan kang mga lespo. Aba, anang sirang pagiling-ilingon. Ay, gayon po yan. Mas mara ni saro-saro duman sa mga constituentes. Di ayos. Mas magayon kung may daraman sa marami. Iyan talaga. Bilib ako dyan sa PNP. Taday dyan na bayular sa social distancing. Aday, Gusto makulong. Nababantayan ka ng pulis. Nababantayan ka ng pulis. Daradara sa stick baga, suratan na sarang mitron laba. Ay! Sokol! Sokolong ka. Tapos, yun, sa mga munisipyo talaga, Tiwi. O yung mga Tiwi. Malinaw. Yun naman ang malinaw. Pati sa Piodoran. Iba naman sa Piodoran. Bakakay. Iba naman sa Bakakay. Siyempre, so, Legazpi Police. Sudaraga. Pero mga pudang sudaraga baga ki mga paratana, mga paratinda ki vegetable na pabakal sa inda. Dahil ka pa nahiling sa daraga. Ano, baka masunod. Napakadahil pa lang publikar. And sa Legazpi PNP, sige naman ang libot sa mga barangay. Yun ang so sa indang food bank na bigabon. Sa tabang manian kan nagkamper ang mga sponsors. Pero inibagang bigyo maninda. Mas magayon kung bako sana puro maagad o makuha duman sa indang bigabon na kundi mas magayon kung makuha ka kidit kuha ka man makontribo ka man kidit. Anyway, yan ang bigyo mo yan lakdang kan PNP sa pag-monitor na province-wide na initabi partner na bigibon na digdi sa Albay parte kan sa indang pagtabang kaniman na ginibon itang programa na mobile food bank sa manlaylay na mga barangay. Okay. Yan pa latest na mga informasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCG. Thank you very much. Mas tawag kayong bagaya sa Maynila. Talagang suruksukan ng tuda. Kisihuda. Kung makubis mo ito makakuha. O ganon na. O ganon. Ito nga din po maging okay kita. Bueno, diyan, bago takwahon si Paring Jomar, pasok muna tayo ng ilang mga hanap buhay. Oras po niya ito mga tugang 11:30 na din paggaga. An oras hatod sa Indokang Nestor Grow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestor Grow. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gene Kapitan. Gene Kapitan, kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse, lakas ng tama pero di wasak. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Woo! Sprite!
Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 Oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan? Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Sumali sa Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos
pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Marvila. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa. Ngayon pong pagkaaga. Oran-oran. Hello kay Sir Marlon Longabela. Good morning, sir. When it's over, so they say. Alright. It'll rain aside. Raton at lamang bago magkarakan. Bueno, dagdagan pa mga istorya. Alam po dyan sa luwas. Nasa linya na si Pading Jomar Bien. Pade, good morning, Tabi. Please come in. Salamat, Padi. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, sarong dating empleyado kan City Hall kan Tabaco ang nasa likod kan pagpalakop kan mga kismis na si Mayor Crisel Agman Luistro may COVID. Ang yari? Dugay pa, nagpalastakaan? Roger, ini mismo ang ipinahayag ni Mayor Luistro. Matapos na kan mga nakalihis na aldaw, naglakop sa mga group chat na si Mayor may COVID basado da sa konfirmasyon kan sarong doktor. Ang mensahe o chismis nakaluwas duman sa group chat kang kadibo nakalakob, nakabagyo sa ibang mga group chat sundo na makaabot kay Mayor at sa iba pa ang mga taga-Tabaco. Sinabi ka ng alkalde na sa iya mantulo sinapot so tigbabanggit na doktor na aligadong nagkumpirmar na may COVID si Mayor. Sa bata nagkataon ng God, Pade, nag-quarantine na kayo si Mayor. So, sa nag-attender kan papod niyang meeting, nagpositibo. Di nag-quarantine na siya, pati sa ibang mga nag-attender kan meeting, luminawas lang ka dito na COVID positive si Mayor Crisel. Luminawas dito. Message. Sabi nga yan ni Dr. Arong Kaining, sino man ni Mayor sa doktor? Dalamang nga ako nakamagkityan Mayor, saka doktor nga ako, magtaram akong Arong Kayan. Para pasusog baga, pigturo trace kong sa inali itong, chismis, na-discover ni Mayor, katapos-tapos, so pinunan, sarong dating empleyado kang City Hall na tinangkas ni Mayor Crisel. Mayroong hugot. Roger on that. May tigugutan pala. Opo. Pero sa lang. Tagong kulog kibot. Sa lang hugot niya. Ibinalos duman sa chismis. Ang rason man pa lang kung nga sa tinangkas ni Mayor, mataymin, pagkataymin, maduman sa madyungan, pagkamadyong, mabalik ta matime out, mauling sarong. Garapig ba yan sa kang gobyerno para magmadyong? Pagkaaga, mataymin naman, mamadyong maghapon, matime out, mauling sarong. Ditang ka sa trabaho. Sinabi ka ng alkalde na dahil may siyang plano magplantar ng kaso, sa nagpalakop ka ito, nagibo, ang advice niya na sana sa gabos, mag-face mask. Face mask naman sana ngaya kita. Tanganin ngayon, dahil maglakop na COVID, hindi kayo kimasisismis na may COVID. Yan.
Yan ang report. Yomar Bien, DCG. Thank you very much, pare. Ito kay Jimmy na salita. Jem, plus kami, Jem. Salamat, Abi Mar. Matindihan kunayap kan virus. Naturo. Oh. Digdi sa mga makabasan kan 3rd district kung sa inagpon sa naman ini sa Libon, kung minunayap na ni Mar sa mahihiwas na kabasan, sakop kan uwas, asin, banwaan kan pulang. Kita magkataraning man sa nabagay, Abi Mar. Basta iguanin green leaf hopper, madali yan kumalat. Ngunya na pagkaaga, kauhay niya to si Kapitan Raul Sirio, kan Barangay Busak, UAS, and sinabi kini naan na Busak, kataraning man sa nakini, sa mga makabasan kan Libon, siring kan Marayag, Alugong, asin mga makabasan, sakop kan Pulangi, nagkaulak kita na initabi Mar. Sa mga nainot na nagtarano, medyo ligtas na dahil sa nakaani na suiba. Para lalo na kan Purabir magabot sa bagyong Bising. Okay. Alagad sa mga nasa stage ni na vegetation, pupuroon-puron pa siya na magsuwak. Uya na, pupuna na ini na mamalisyahan ng mga dahon nag-yelo na tabi Mar. Iyo. Oo. Dapat ang nag-relo nga bel na to na ninda. Di doblig na so pabayaan na sana. Yan pinakaano ko bel na to na ngaya pagkatapos kasuda ba kaorong ko si Ma'am Emily Bordado kang DA Regional Office na para maalit ulo so green leaf hopper dapat talaga masumpit yan. Kaya dapat tatalapan Mar. Kaya ng carrier eh. Kauron ko si Kapitan Raul Sirio. Siya may mahiwas man ang makabasan. Maski gurano na ngayong insecticide, pesticide yung pag-apply mo, yung mga giraray. Nagkukurong kusong mga dahon, nag-yelo. Kung halimbawa, nag-anik ka 30 sakos, ngunyan, maswerte na kung makasampulo ka. Kaya dismayado na marami aning mga parauma dahil sa natural, araw kanin na may virus, lugi sinda, kan sa indang sperso sa pagtatanom. Okay. So, yun tabi imaraan na sitwasyon sa presenteng panahon kung saan Department of Agriculture dahil pa man hindi na mamatian ng intervention sa mga problemang ini na pinagampang kan mga parauma natural sa pag yaonan epekto kan peste an tatamaan kini sa production kan pa. Inapot ko ang kasudma na niya ko rice granary ang areang yan, no? Pero may mga abiso na daw sila sa mga MAU. Sa mga mga MAU, no? Municipal Agriculture Office. Pagkatapos may mga abiso na sinda na dapat day magtanom nin parehong variety sa nagkapir ng taon ta nakaka-develop daning yung tungrok, no? Pagkatapos iyan magpahingaluan ki date na panahon an daga ang kabasan talagang digding sa Pilipinas doang planting season man sana cropping season man talaga sana kundi may gigibuwag itang garog pigibo ng tulo. May mga nagkakapir ang adjustments nagigibo ninda kayan kundi talagang mapagal. So may bago na ang variety i-introduce na resilient sa resilient sa tongro. So yung matatag. So tinawag DA, yung pigdududahan na talagang maluyan resistensya sa... may sarap pang nailing sinda na bako pararehas o bako sarabay pagtaranom kang paroy. Totoo man ang yung ngayon, nagkakaigulugon nga ning cycle na nabubuhay ang virus. Pero ngayon kung sarabay ngayon, sarabay pagtaranom, sarabay pag-arani, dahil ngayon mabubuhayan. Ang problema kaya sa tubig baga, iyon ang problema. lalo pang nagka-problema baga so rubber tube di sa busak. Natural, nagalat sila kan sa taguran. So, kung makikisabayan ka sa dahi ka man kita tubig, sa may tubig, dahi ka man sa makakasabay, maudyan ta. Dahil magalang...
presenter niya to, late ini, ang Iyo. kapalibutan kaya sa inutan, puros na kapag-ani na, Iyo, kaya iyo. ini, nagpupuna na, giyelo na, hindi kung may mani pa yan. Iyo oh, kunyan ang virus ngaya kang tungro yaon yan. Kundi kikalat ngayon kang grasshopper na ito, green leafhopper na ito. Iyan ang dapat. Paano doon? Ano? Paano sa nagaro? Tama ito na synchronize ang Bata, aram ko, agriculturist ka, aram mo yung sistema, di ba? Kung pagkataranom. Amo yan ang pinaka-sikreto dyan, Tabi Mar. Once na inatake, kung sarabay ka mo, umatake mo ng piste, masasawa ta bastante. Yes. Pero kung nainot sa iba, ikanao dyan, sunao dyan, rimati yan. Iyan ibig sabi na nagka-develop nga ng cycle agad, tapos ngayon, naging resilient. Ang nangyari. Pag nainot ka man nagtanom, tutiraon ka man giraray. Yes. Dapat sarabay ka mo. Correct. Yan ang mabago na naman ka sa cycle. Ang problema naman nga rin. Kaya man sa mga farmers, di ko man mabasanta. Siyempre, kung kaya man tubig, paano mo man mabuhay at tarang paroy? Yes, Gabus na sa nakita virus. Virus? Sabi ni Presidente pati ng virus. Palagi, Mar. Palagi. Di man makaloy, makatapos din yan. At si Congressman Didi Cabredo nga nagreklamo sa mga diki ngayon kung nagaparatero pag nagabagyo. Burugta ka na nga, pre-imprinta na ngayon indukan urasyo yung pirata. Kuning mga magkapasan, pwede man ini. Paskilanan. Paskilanan ng urasyo yung pirata. Makangadjian na yan. Tested taman sa napaganay ng urasyo yung pirata. Dahil makusa ka raw. Kahit puan kayo, so iranita sa Diyos. Dahil taktikaya, iranita sa Diyos. Correct. Yan, tabi Mar, mga dagdag nga itong informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much. Yan. Mapagalang sistema kang para umano, Kuya Jow. Kuya Jow. Kunyan po, mga tugang sa mga gusto magpakusog, may dairy milk uli. At saka, may trading center na uli. Sila, Kuya Jow? Good morning sa inyo, Kuya Jow. Alright. O bueno, mga tugang, dagdagan ta mga istorya. Kung may panahon, Kuya Joe, mapud katabi, araman tayo ng manong dyan sa dairy milk mo, tsaka sa trading center dyan sa ano yan, para sa mga kababayan ta. Kuwanta ko na si Renz Luna. Renz, go ahead, Renz. Yes, sa maray na dotabi, Sir Mar, na maray na odtos to mga parantabay, sa mga pandugang pa niya nga mga baret, mas pinagrekomendar ka Department of Health, Bicol, ang RT-PCR test kaysa sa antigen test. Iyon. Naging payag ni ARD Department of Health Bicol, ARD Dr. Chito Abilino, kung segundo sa iya, ang antigen sa ng index para maaraman kung igwa kang infeksyon sa iyong lawas. Garo orabang sa na, marumato sa nang kidit sa rapid. Roger. Pero ang same, garo iyo. Roger tabi sa Mar. Okay. Pikukuha tabi ni Sir Mar, 5 aldaw hanggang 7 aldaw, pagkatapos mong ma-expose sa sarong positive. Kaya mas magayon da sigon digdi kay Dr. Chito Abilino, ari kan Department of Health Bicol na RT-PCR man tulos giraray na sa tong kwaon na test, lalo naman kung kita gusto tang maraman kung kita positibo o negatibo sa COVID-19. Sindugang panganin ni ARD Abilino na padagos na pagsunod sa minimum health protocols tanganing dayon na maglangkaw pa iliong kaso ng COVID-19 kailan na padagos pa ang paglangkaw digdi sa tuyang kapalibutan pinagalaoman na matao pa ng mga kaniko pang update ang Department of Health sa aga sa panibago naman na media dialogue dahil ang media dialogue tabi sa Maro aldaw yan 10:30 talagang pigisimbagan man ni ARD Abilino Gabos na mga kapotan lalo naman halos sa tuwi sa media magin man sa publiko. Ayun, ano yan? Dahil nabanggit din sa Salayba. Sa bagay, ang Salayba, RT-PCR din yan eh. Roger. Salayba test, RT-PCR din. Dahil nabanggit dyan kung halimbawa ngayon, pirang period, yung cover period ngayon na na-expose ka sa sarong pasyente,
Data Di nabanggit, ano? Dahil nabanggit. Kung 14 days or 7 days, o ano. May mga nagapot ka sa tuyata, may nadawag sindang so pinakalanindanin cake, Aha. na-expose so para tinda dumon. Di, siyempre nagapot sinda, pero yung aldaw kayang, kung di ba tayo nagbal kaming cake duwan. Oh, yan, di ba? Pero yung aldaw ang ano, pakiapot daw yan sa mga amigo tang doktor, ha? Roger. Kung pirang aldaw ang coverage period kaya na posible kang ma-expose o posible kang maulakitan. And then once na na-expose ka duman, ano yan, dapat magpa-swab test ka na tulos. Para sigurado. Okay, sige. Siyan tabi Sir Mar, ang mga dagdag natin halibig sa Department of Health, Bicol. Rans Luna, DC. Thank you very much, friends. Ayun, si Kuya Joe nagali nagaraw. Ayan, basta mag-ano na lang po tabi, ano? Para duman sa mga kababayan magpa-share ka mo dyan sa dairy milk, no? Parang gusto ko nung magkusog-kusogan sa indong lawas, yan, okay? Duman po sa mga kababayan natin, good morning man sa mga tagapagantabay si Ma'am Flery Al Carmen Gaviria, good morning, at saka si Kuya Bob, good morning po sa Indo, mga kababayan natin, alright? O paano, gang? Madumana kita. Sa agat na nakaoron nun si Sir Marlon na Longgabela, may magayon aning programa. Manangod sa mga kahobinisan. Kung paano ka makaakod na magatamang kang palibot pagkatapos kung paano ka makaakod magtanom. Send the comments! Thank you very much! Para mo ni Bunjing sa technical side, saka si June kanina. Kabilog na tropa, 142. Thank you. Brad, anong may lakas ng 5? Revico.